King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelinguan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, dala ning unang mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang ta kung melaman king marok ampong pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi ya ing mipakanu. Iyayat mu, gamat mu kekami ngan. Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan ing kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluluan, panwalu mu kesa Indu ming manang, saupan mu kami, anggang kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen mi ya ing mipakanu. Iyayat mu, gamat mu kekami ngan. Maria, alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Itangan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi. Ikeng maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus a pitatakutan mi, kambe ning pangatuklas ning epektibung panulu at bakuna kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu ke sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualan mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananas sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilanman. At mikalugud la, antimo na makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birheng kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapaldo kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu ing aduang Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti gaganakan tala ring mumunang martires ning Balayan ning Dios karin Roma. Pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez. Birthday Thanksgiving da di Emilio Magat Jr., Sara Parungaw, Raila Prail Parungaw. Healing, Father Lord Christopher Beltran, Norma Kiambao, Bel Trinidad at Domingo Gosun. Orden anniversary, Father Angel Amir Gamboa. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Inocencia, Gervasio, Felicitas, Joseph, Nestor death anniversary, Lara, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Lucas, Consuelo, Leonor, Valeriana, Emiliano Senior, Cesar, Rosario, Librado at Aleli. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balen a pari, balen a ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, angkaya munye, ana papatutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungis. Sala ning yatu at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Balen a pari, balen a ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, angkaya munye, ana papatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At kaybat tala pung genakan ding asyas ding kekatang kasalpantayanan, Apostoles San Pedro at San Pablo, ngeni pu gaganakan tala ding minunang martires ning Balayan ning Dios karin Roma, inyang panaun nang Emperador Nero. Deta pung gewa rang paritan ning dalan, king dalan, abang dadalan ya i Nero. At dakal la pa pung mialiwang klaseng pangamate, deng aliwa pepakandalang animal, ne? At batang ngeni ing abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang tutupad king sabla mung pangaku, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang ating upaya babo ring demonyu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang makiramdam karing taung mamaus keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepabanalan me ing Iglesia karing Roma, kapamilatan ning daya ring kayang minunang martir. Atagpuan mi sana ing sikanan king karelang tetagan, at makapagsaya na ke man king karelang tagumpe. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Dinalan neng banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak nang i Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de, migtahu yang maragul i Abraham. Apansingan neng Sara i Ismael, anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubu Ehipto. Makialung ya king anak nang i Isaac. Ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na. E ya sukat tanggap mana kayabe ning anak kung i Isaac, ing anak ning alipan a yan." Binayang meligalig i Abraham, uling anak nya naman i Ismael. Dapot ngana ning Dios kang Abraham, "E ka magugulu kaisipan tungkul king anak mu, king alipan mu. Tukyan mu ing buri nang Sara, nanu pa man iti, uling i Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tungkul naman keting anak ning alipan, gawan ke namang metung a bansa, uling anak nya naman." Kabukasan migising yang maranun i Abraham, kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal na iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak keya, at pepalakwan ne. Miglito-lito yang alang pupuntalan king ilang ning Beerseba, at megisan ing danum a daralan na. Binili ne lalam ning tanaman ing anak. Likwan ne at saka ya migluklukan, manga 100 a metro dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ke buring akit mate ing anak ku." Kabang makalukluk yang makalawe keya, kinyak ya ing anak. Dimdam ning Dios ing kiyak ning anak ibat banua. Kinulait ya kang Agar ing anghel ning Dios, ngana, "Nanung kabalisa mu, Agar? E ka tatakut uling dimdam ning Dios ing kiyak ning anak ketang kabilyan na. Talakad ka, kuanan me ing anak at ingatan me, uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ring maging palipi na." Biklat na la ning Dios ding mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilunanan na, at kaybat pepainum ne ing anak. E ne pepaburen ning Dios ing anak, meragul ya at menuknangan king ilang ning Paran. Pikabaluan ya king pamamana. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ding taung maliligalig. Pakiramdaman na ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne. King sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babanten na la retang makitakut at gagalang keya, king panganib, liligtas na la pa. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang, at sabla yung kailangan, kekayung kamtan. Magkulungan la daranup ding leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Meko keni, kapara kung tau, kanaku makiramdam kayu, ban takut at kagalangan king Ginu ituru yu. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yu king kamtan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligalig. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras i Jesus king teritoryu ning Gadara, king kangatban nang pampang ning dayat malat. Selubungan de ring adua kataung menibat karing lukib a pipangutkutan. Ding taung deti, riban da lang demonyu at tutu lang mabagsik. Nya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti ba mu keng pasakitan, e pa man miras ing mituldung panaun?" King e masyadung makarayu karin, ating dakal a babing manyibsiban. Pekisabi ra ding demonyu kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu na kami mu karing babing manyibsiban." "Sulung, lungub kayu karela," nganang Jesus. At dinwal la at linub karing babi. Ing mabilug a kawan milay ya king bangin, menganabo la king dayat malat at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milay lang meko, at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati na ing milyari karing aduang liban da ring demonyu. Linwal la ngan ding memalen, bareng salubungan i Jesus. Panakit da kaya, pekisabi rang mayap ing mako ya sa king karelang lugal. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Gusto ko lang pong mag-concentrate lang tayo sa first reading, no? Hindi ko po alam ang batas natin. Yung bang mga illegitimate na anak ay may karapatan sa mga mana, sa mana ng kanilang ama dito sa Pilipinas, no? Alam ko po, isang ngayon, eh, pumanaw ng artista na naging senador, ang alam kong isa sa mga pinakamaraming anak, mga 80 plus ang mga anak niya sa iba't ibang babae. Pero mabait itong artistang ito na naging senador. Kasi lahat, basta't kinilala niya, eh, sinuportahan niya. Hindi ko lang alam kung nung pumanaw, eh, meron din silang mga kani-kanilang mga namana o may pinamana itong artista. Hindi ko alam ang batas, no? Kung pwedeng bang habulin ba ng illegitimate yung kanyang rights. Well, dito po sa ating unang pagbasa, parang ganun yata ang kinatatakutan ng asawa ni Abraham na si Sarah. Kasi unang nagkaanak po si Abraham sa kanilang katulong, sa kanilang alipin na si Hagar. Na, nung wala pa silang anak, kasi baog si Sarah. Kaya hinaya ni Sarah na magkarelasyon sila ni Abraham at saka yung kanilang katulong. At ang naging bunga ay si Ismael. Eh, dumating ang punto, pinangakuan ng Diyos si Abraham na magkakaanak sila. At yun nga, nagkatotoo. At naging tapat ang Diyos sa pangako niya sa kanila, lalo na kay Abraham. At ang isinilang ni Sarah ay si Isaac. Na, dito sa ating pong binasa ngayong first reading, medyo lumaki nitong parehong bata, dalawang bata, naglalaro sila magkasama. Naglalaro si Ismael at saka si Isaac. At yun ang napansin ni Sarah. At hindi ko alam kung sumagi sa isip ni Sarah yung insecurities. Hindi ko alam. Kasi katapos nun, nilapitan niya ang kanyang asawa, si Abraham, na kung pwede, itaboy na ang babaeng alipin na si Hagar, pati yung anak. No, sabagay, nabanggit ni Sarah na at baka sila'y makikihati pa sa mana. Yan. Nabanggit to ni, kaya naipit si Abraham eh. Naipit ang si Abraham. Siyempre, dugo din niya yung si Ismael. Anong gagawin niya? No. Paano niya sosolusyonin ito? No. At yun nga, sa advice daw ng Diyos kay Abraham, sundin na lang ang kagustuhan ni Sarah. Kaya ganun pong pinalayas si Hagar. Parang ang lungkot-lungkot ng istorya, no? Kasi hindi na nagkarelasyon si Abraham at saka si Hagar, no? Na tapos nung ni Ismael, no? Tapat naman si Abraham kay Sarah, no? Pero ito yung naging hantungan ng kanilang istorya. Pero ang gusto ko po rito, alam nyo, hindi pinabayaan ng Diyos yung anak ni Abraham sa katulong na si Hagar. Hindi pinabayaan si Ismael. Illegitimate man siya, hindi man siya bunga ng legal na pag-aasawan nila ni Abraham tsaka si Hagar, hindi pinabayaan ng Diyos si Ismael. Siya rin, eh, binigyan ng magandang buhay. At gusto kong tignan din natin po yung lahat ng mga, dami mga illegitimates, di ba? Ang daming mga sinasabi natin, mga anak sa labas. At naniniwala ako kung paano ginawa ng Diyos kay Ismael na binigyan siya ng halaga kahit na hindi siya born sa isang legal o legitimate way, pero pinahalagahan siya ng Diyos. Kaya ito po'y para sa mga illegitimate, sa mga pinanganak na hindi legal, no? At ganun din sa mga babaeng naging ganyan ang kanilang istorya na hindi legal, hindi legitimate. Mahal pa rin sila ng Diyos. At pinapahalagan pa rin ng Diyos ang mga anak, ang mga batang ipinanganak sa ganyang paraan. Kaya anumang buhay na sinisilang, ito'y sagrado at banal. Sa mata ng Diyos, ito'y kanyang kinikilala at inaalagaan pa rin. Walang pinagkaiba sa pagkalinga niya at pag-alaga sa mga legal at legitimate. At sumasagi po sa aking isipan, sa aking pagninilay, ultimo yung mga bunga ng karahasan. Halimbawa, ni-rape, no? Pinuwersa ng isang lalaki, isang babae, tapos nagkabunga at ipinanganak. No? Yung iba nga po, eh, pinapa-abort, eh. Ang ganyan. Pero yun pa rin po'y buhay, eh, sagrado. Hindi uusbong ang bata sa sinapupunan ng nanay, kundi yan inalagaan at hinayaan ng Diyos. Dahil siya lang ang nakakalikha ng buhay ng tao. Kaya hanggang sa pagsilang, kahit paano man ang pamamaraan ng pag-conceive diyan, yan ay mahalaga at importante, sagrado sa Diyos. Kaya para sa mga anak na ika nga ganitong background nila, yung iba kasi kung minsan parang nagkakaroon ng psychological imbalance. Minsan yung mga batang pinanganak sa ganyang illegitimate way, eh, nahihiya, o kaya mayroong mga bagay-bagay na di nila maharap-harapan, no? So, ito yung kwento na magpapatunay na kayo, kahit na ganun ang pinanggalingan, eh, mahalaga pa rin at importante kayo sa Diyos. At nawa'y yun ang maramdaman ninyo, yun ang maranasan ninyo, na lahat tayo, whether legitimate or illegitimate, sa pagkasilang, tayong lahat ay mahalaga at mahal ng Diyos. Amen. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon. At ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na tinuturing na mahalaga at mahal ng Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mu king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan sana ing bie mi, kapamilatan ning kekeng kasalpantayanan, ipasyag mi sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninuman, king nanumang oras, adaun mi sana ing kekeng pamagsikap painturu king kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati mu ke sanang iligtas king pamikasala, ban ding kekeng kaisipan, amanu at dapat maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Malu kami ngan kabilyan, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mapie daya mu, ayni ing kekang balayan, ayni biyaya ning bukud mung paningasan keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aing-aing kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, itugtug mu sana ing kekang kanuanan kareting kekeng ain, at pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, ing kasalpantayanan a pisiag ding mumunang martir karin Roma, kapamilatan ning karelang daya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ding banal mung martir ning balayan mu karing Roma, tikian de ing alimbawa nang Kristo, at dinaun de ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasiag da ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap yang ilugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ing talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, at Marius, kambe nang Among Fernando, at di Domingo Senior at Domingo Junior, at ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king balang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nung lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pu mikakapatad, masaya tang ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios a malugud. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin Karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, lugud nang Kristo, titipun na katamu, keya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios Ama bie at king parang tau, king lugud a dalise. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud. Sabla tang pamitipun, king pamisagsagan, e ta nanayun, pakinakipot e kang matuknangan sa Kristong Dios busal tamu, iti ang nasa. Nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud, nung nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Ama. Lugud. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karing karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la ra paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mipasiknangan kami kapamilatan ning misteryo nang Kristo, kapamilatan ning pamakiapus mi king katapatan ding martir, at kapamilatan ning kekang kapibabatan, dasnan mi sanang makirake king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Neyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Amen. Aldo-aldo kang Maria, gagale king mal sinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, ing dalise pamamuri, ing Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu, ing dalise pamamuri, ing Reynang matas dili. Ausan mi